Ka nam mipite ho jouse nabonchauvin nikho pha kahin bol kit uvin ahi. Tibung town sung jong niseh a khantouna lama amachal be jing bangin hiche an nehna thei ding Hill Town Hotel ti jong hi tunai cha chan akihong doh kit in. Hiche Hill Town Hotel a Tibung mun a akimu thei ho chu hiche menu a kon jong hin ga ve uvin lang, chubana bu jong mu thei ahin, me chu itile vohsa, ei local style mong mong a tutah a kihon ahi jeh in, loi le paite ho jouse a Tibung mun a ihung teng leu hiche Hill Town Hotel a Tibung mun khu ana jon cheh ute tin jong kahin tem kit uvin ahi. Neh kibol dan ho jong ga vetsah pai pai uving kating, atheng sitset jengin, anche tam, malcha me, thil jat chom chom jong alhingset jengin, tu jong ga ve uvin lang hiche customer jong mihem jong adim jing jengin, an neh man hi itile peh khat na 250, 250 ahin, ikitho khom nauvin loi le paite ho jouse in jong mun chom gam chom a kona nahung teng leu hiche lai Hill Town Hotel a Tibung mun hi ana jon uvin lang, nagilkel nadangchah ho jouse hiche hotel a kona hi nasuhmangsah uvin. Ajona pen a dingin hiche Hill Town Hotel a Tibung aneinu hi Nu Neneo ama hi ahi e.